Sari kaham jatono ang ayang nadi berai thang tongo khnamani Amit ni sinparani Amit ni bo buri toi phailam phi ke basu jara tei kubo angbo sasok maya buni khurok tei khnamani ta ke bolongo bo waisa ang bolong thang malai ha boni logo bahana joganang ke borok juda ke nugo ke boni bohini kubai sokai khana wan sok tongo ke nirok no bo phunuk nai naibi tongni video pasak jora oro sogui borano gandaro malai lai sisna so finally ang phai sokai kha boroni no gandalo sokai jak besi chali ya oro sogui nano phunuk ando boni buri te pen besek naithok Paluk lek ride. Hai mana dia? Hale. Hah? Apa? Jangan kaya kok. Hai tong ka. Oh, ini doa. Am ke Amit ni beuh pule. Wai sing ya phai na jaga malai le ho. Bolong thang por borok miya de phai sti. Belum ya Pak do. Phai ada. Ke sabo. Hah? Ke friend song ni nugui makhana. Amit ni beuh no. Bo kisa kwtal balasi jak tong do. Gang ke phunuk malia. Borok ni meris wong ke ang tisa gang ke sak phunuk ne. Apro ke bo tik sale mukhang bai nei ta. Ke apro ke sa mukhang ka thang ne. Video noro ne en kasnai. Nirok naithok jagui tong gang ke channel number subscribe khai rodi. Amte hai kwtal video ang toi phene. Boroni pandarok ni bagai already pandarok ni bagai borok charui paijak ke besi dikne ya bani pandang nani asuk na hambai.